Sgram, blas ar fyw. Mae Sgram yn gêm fwrdd ddifyr a hawdd i'w chwarae ac yn helpu plant i ddysgu am bwysigrwydd bwyta'n iach. Wedi ei anelu at gamau cynnydd 1 i 3 y cwricwlwm newydd i Gymru, sef dysgwyr rhwng tua 7 i tua 14 oed. Wrth droi'r troellwr a chymharu bwydydd amrywiol ar y cardiau, byddwch yn dysgu am werth maethol gwahanol fwydydd. Bydd cyfle i weld faint o halen, siwgr neu fraster sydd mewn gwahanol fwydydd. Mae'r gêm addysgol ddifyr hon yn addas i'r catref a'r ysgol ac yn ymateb yn llawn i ofynion y cwricwlwm newydd i Gymru ar ddiben i greu unigolion iach. Mae Sgram yn ymateb i ofynion 4 maes dysgu a phrofiad yn y cwricwlwm newydd i Gymru, sef iechyd a lles, ieithoedd, llythrennedd a chyfathrebu, mathemateg a rhifedd a gwyddoniaeth a thechnoleg. Mae'r gêm hefyd ar gael yn Saesneg dan y teitl Food for Thought. Ewch i atebol.com.